4 kołach. Robimy podróże. Miłości nam aż nadto naszej własnej. No więc poświęcamy Krupówki, oddalamy się od Krupówek i od tego zgiełku, od tych wszystkich zabawek, w tych kolorowych, różnych, dziwnych bibelotów i ruszamy w naturę tatrzańską, tym razem w Dolinę Chochołowską. Talk for hours and never slept. Two silhouettes on the concrete steps. We watched the sun as it slowly crept from the horizon to the place we met. Oh, this could be the best thing. Dolina Chochołowska to największa i najdłuższa dolina w polskich Tatrach. Jest ona tłumnie odwiedzana przez turystów, nie tylko dlatego, że oferuje przepiękne widoki, ale także dlatego, że jest to jedna z 2 tras, którą można pokonać na rowerze w polskich Tatrach, a także jedyna trasa, na którą można wejść ze swoim czworonożnym przyjacielem. Pierwszym historycznym punktem na trasie, która ciągnie się Doliną Chochołowską, jest ustawiony przy drodze krzyż. Krzyż ten upamiętnia lądowanie w tym miejscu śmigłowca z Janem Pawłem II w latach 80. Początek tego szlaku jest taki troszeczkę bardzo mocno komercyjny. Jakieś parki linowe, restauracje, można się przejechać kolejką zamiast iść. Można kupić skórę, łoscypka, a tak naprawdę chyba ser góralski. Dolina Chochołowska, tak samo jak i Dolina Kościeliska, ma wiele bocznych szlaków. Nie trzeba iść asfaltem. Można pójść na przykład na Polanę Chochołowską, tak jak my idziemy prosto, albo na przykład do Doliny Lejowej i w ten sposób pospędzać sobie czas. Dolina Chochołowska w części, gdzie jest asfalt, prowadzi pomiędzy pnącymi się do nieba sosnami, które umilają tutaj pobyt i które sprawiają, że nawet w dni gorące jest tutaj troszeczkę chłodniej. No i można poddychać tym wspaniałym lasem. A tak najczęściej wyglądają nasze spacery. Jadę, mówię do siebie, a nagle odwracam się, Gochy nie ma. Bo piękny strumyk tam był. No, bo znalazła strumyk. Ale ja wam zaraz pokażę. To idziemy zobaczyć strumyk, a jest naprawdę ładny, słuchajcie, bo słońce już się kładzie, jest nisko, więc woda będzie pięknie operować światło na tej wodzie, naprawdę. Zaraz zobaczycie. A do strumyka schodzi się tak. Po kamulcach trochę, ale bez przesady. O. I zobaczcie, jaki jest strumyk. Ładnie, prawda? Woda w górach ma jakieś takie niezwykle kojące właściwości. Tym obijaniem się o kamienie, płynięciem wśród zieleni, a jeszcze jak słońce odbija się w tafli wody, po prostu czegoż chcieć więcej, nic tylko wędrować dalej.
co wyróżnia na 100% to miejsce, to jest to, że osoby podobnie jak ja, poruszające się na wózku inwalidzkim, bezproblemowo mogą sobie tutaj przyjechać i choć w części przemierzyć Dolinę Chochołowską. Dolina Chochołowska wzięła swoją nazwę od bliskiej jej wsi Chochołów. Natomiast to, co ją wyróżnia na tle innych dolin, to to, że były tu przeogromne tereny pasterskie. W szczytowych okresach wypasano tu aż 4000 owiec. Ale co tam łowiecki? W tych lasach gęstych na terenach doliny niegdyś mieszkali zbójnicy, którzy grasowali tutaj, napadali na kupców, napadali na możnych ówczesnych. Wytępiono ich w 1809 roku. I tak bytność, przynajmniej taka na dużą skalę, zbójników w Tatrach się zakończyła. Niestety także i Doliny Chochołowskiej nazistowskie paluchy nie ominęły i właśnie z tej doliny rabunkowo wycinali ogromne ilości drzew, aby zabezpieczyć swój zakład Luftwaffe w Czarnym Dunajcu. Poza tą niezbyt ciekawą, smutną historią związaną z II wojną światową i z nazistami, to Dolina Chochołowska ma także znacznie przyjemniejsze historie. Jedną z nich jest to, że było to ulubione miejsce spacerów Karola Wojtyły, zanim jeszcze został papieżem. A jak już tym papieżem został i w czerwcu 1983 roku przyleciał tutaj helikopterem i wybrał się na Polanę Chochołowską, by spotkać się z Lechem Wałęsą i jego rodziną, to tak się zagadali, że Ojciec Święty zostawił swoją laskę. I tę laskę do dzisiaj można podobno zobaczyć w szklanej gablocie. Dolina Chochołowska miała także swój epizod filmowy, bo to właśnie tutaj nagrywano sceny Kuligu z filmu Potop, a także sceny wykorzystane w 7. odcinku Janosika. Po 4 kilometrach kończy się asfalt i zaczyna droga kamienisto-szutrowa i podobno tam dalej są jeszcze 2 strome górki. Jednak gdybyście chcieli przyjść i zobaczyć najpiękniejszy spektakl, jaki oferuje Polana Chochołowska, to bądźcie tu na wiosnę, bo wtedy właśnie na niej kwitną krokusy. Nie uwierzycie, co nas spotkało w Dolinie Chochołowskiej. Tutaj odbywa się kulturowy wypas owiec i to właśnie te owce spotkaliśmy na naszej trasie. Zobaczcie, co tu się dzieje. Ja i owce. Śpiechu. Dzień kończymy w Dolinie Chochołowskiej, ale z Tatrami się absolutnie nie żegnamy, bo będziemy tu wracać po więcej, więcej i jeszcze więcej i pokazywać, że da się Tatry zwiedzać także wtedy, kiedy poruszasz się na wózku inwalidzkim. Tymczasem zapraszamy Was na nasze media społecznościowe, na Facebooka, na Instagram, na naszego bloga, także www.robimepodróże.pl oraz tutaj na YouTube, gdzie o Tatrach filmów będzie zdecydowanie więcej. A teraz niech Wam się dobrze darzy. Hej!